Me ju teame, et sinu auto vajab hädasti pesu. Tule võtta ühendust tulbipesulaga ja see vastu ilus läikiv auto, nagu meie proovisõiduautod. See siin on Toyota vastus kõikidele teistele väikestele crossoveritele, nagu näiteks Nissan Juke, Honda HR-V ja Kia Niro ja tegelikult on see nimekiri veel pikemgi. Aga vaatame siis lähemalt, millega täpsemalt tegu on. CHR-i disainimisel on võetud aluseks teemant ja absoluutselt kõiksugused nurgad, kujundused nii väljas kui sees on siis inspireeritud puhtalt teemantist. CHR-ile pakutavad jõuallikaid on 2. Üks siis klassikaline 1,2-liitrine turboga varustatud Rida 4 bensiinimootor, mis arendab 85 kilovatti. Seda on võimalik saada 6-käigulise manuaalkastiga ja CVT-kastiga ning veoskeemi poole pealt esivedu kui ka 4-rattavedu. Ja teine on Toyota leivanumber ehk siis hübriid. Kogu tehnika on täpselt seesama, mis Toyota Priuselgi, aga seda on natukene rohkem efektiivsemaks muudetud. Täpsemalt siis 1,8-liitrine vabalt hingav Rida 4 bensiinimootor, mis arendab 70 kilovatti ja seal küljes veel omakorda 20 kilovatine elektrimootor, mis siis annab kogu jõudluseks 90 kilovatti ja hübriidi saab ainult esirattaveoga ja CVT käigukastiga. CHR-i pagasiruumi luugi avamiseks on natukene rohkem jõudu vaja, aga seda peamiselt sellepärast, et see avamise nurk on kuidagi imelike. CHR-i pagasiruum on 20 liitrit suurem kui klassi kõige populaarsemal Nissan Juke'il. Meie 90 sentimeetrine mõõdupuu mahub siia ainult ristipidi ja pikkupidi jääb see natukene liiga pikaks. Ma pean tõdema, et CHR-i tagaiste on pikematele reisijatele palju mugavam kui esimene iste ja seda just sellepärast, et see istmepõhi on pikem ja mõnusalt kaussjas. Ja seljatugi on ka parajalt tahapoole kaldu ja pearuumi on täpselt nii palju, et mina oma 1,82 meetriga saan täiesti sirge seljaga siin istuda ja hästi õrnalt juuksed hõõruvad vastu lage. Küll on siin üheks miinuseks see, et käetuge siia ei pakuta. Kui see oleks veel mugavam siin istuda. Küll on aga äge, kuidas see ukse polster on disainitud. Siin on näiteks isegi olemas topsihoidjad mõlemal pool ja see akna väljavaade on küll selline, nagu istuks mõnes soomukis. Ja üks asi veel. Nimelt lubab tehas siia tahaistmele kuni 3 reisijale koha, aga kui minusuguseid mehi istub siin 2 tükki, siis jääb siia keskele umbes 10 sentimeetrit vabaruumi ja siis peab see keskmine reisija olema ikka päris peenikene. Esimesed istmed on mõeldud inimestele, kelle pikkuseks on umbes 1,50 1,60 sellepärast, et see põhi on suhteliselt lühikene ja seda esimest nurka ei ole võimalik ülespoole reguleerida ja seetõttu jäävad minu jalad õhku. Teine asi on see, et sellel roolil on reguleerimisulatus üsna kesine ja see on nüüd kõige rohkem välja tõmmatud rool ja minul jäävad käed lühikseks, seetõttu pean mina istuma suhteliselt eespool. Mis puudutab selle auto disaini, siis mulle väga meeldib see, kuidas seda teemanti temaatikat on igale poole lisatud näiteks kõlarikatetele, uste polstritele, näidikupaneelil, topsihoidjad, laes on isegi sellised teemanti jäljed, et seda leiab absoluutselt igalt poolt. Samuti on see armatuurlaud selline ilus, lakooniline, isegi nahaga kaetud natukene ja see ekraan võtab kogu kontsentratsiooni enda peale, sellepärast et see näeb lihtsalt jõhkralt suur siin välja ja siin on tegelikult ka üsna ilus pilte. Kõrvalistmel on üheks miinuseks see, et selle kõrgust ei ole võimalik reguleerida ja pikematel reisijatel jäävad põlved vastu armatuurlauda. Jah, saab ju istet tahapoole reguleerida, aga siis jääb tagaistujatel veel vähem jalaruumi. CHR on puhtalt linnaauto ja linnas töötab see auto väga hästi, sellepärast et siin on see auto ökonoomsem, suudab kasutada palju rohkem elektrienergiat ja tegelikult oma suuruse poole pealt sobib see väga hästi siia, sellepärast et gabariidid on nii head, et igale poole mahud, näed väga hästi
mis ümberringi toimub ja vedrustus töötab tegelikult endiselt väga hästi. Siin on täpselt see sama platvorm, mis Priuselgi ja Priuse juures jättis see meile ka väga hea mulje. Ehk siis vedrustus töötab väga hea kompromissina nii jäikusest kui pehmusest. Rool võiks olla küll natukene kõnekam, et see tagasiside, mis siit tuleb, on selline natukene võlts ja jätab sellise mulje, nagu sõidaks mõne arvutisimulaatori taga. Samas ei ole jätnud CHR-i hübriidlahendus mulle nii head muljet kui Hyundai Ionicul ja seda peamiselt tänu variaatorkastile, kuna see libistab nii palju ja ma ei saa nii hästi hoida kõige magusamat punkti, kus siis kasutatakse elektri- ja bensiinienergiat kõige paremini. Ionicul oli topeltsiduriga automaatkast ja see andis palju lihtsamalt võimaluse sõita ökonoomselt. Küll tõesti sellel autol on võimalik sundida see auto elektriasendisse, aga ta ei taha seal väga kaua püsida. Ja väidetavalt lubab tehas isegi, et selle autoga peaks saama elektriga sõita isegi kuni 120 kilomeetrit tunnis, aga 90-ga sõites ei näinud ma väga tihti, et ta sõidaks puhtalt elektri pealt. Kütusekulu on tehase andmetel 3,9 liitrit 100 ja mina sain keskmiseks kütusekuluks 5,5,5, olenes sellest, et kus ma sõitsin kas maanteel või linnas ja see auto tarbib näiteks maanteel oluliselt rohkem kütust kui linnas sõites. Hinnaskaalaga on niimoodi, et baashind on 18 000 eurot ja see on 3 000 eurot kallim kui näiteks klassi kõige edukam Nissan Juke ja hübriidlahenduse puhul tuleb maksta üle 24 000 euro ja seda on umbes 2-3 000 eurot rohkem kui Kia Nirol. Lisaks on siin ka üks asi, mis mind väga häiris. Nimelt see näidikute blokk omab hästi palju hüpikaknaid ja iga kord, kui ma püsikiiruse hoidja sisse lülitan, kirjutab ta mulle, et ma võiksin seda kasutada hoopis linnas ja iga kord, kui ma selle välja lülitan, siis ta kirjutab, et radar on valmis ja neid asju tuleb siia väga palju. Ehk siis see on selline tüütu raamatunohik, kes mulle pidevalt targutab, mida ma tegema pean või mida tema teha tahab. Kokkuvõttes on CHR selline äge linnaauto. Tõesõna, see näeb väga hea välja nii seest kui väljast ja see väiksematele inimestele sobib ka väga hästi. Küll on ta natukene kallim kui teised konkurendid, aga samas mina leian, et mõne popi asja eest tulebki natukene rohkem maksta.